Mike Evans ydy fy enw I, a dwi'n gweithio dros Asiantaeth yr Amgylchedd Cymru yma yng Nghaerdydd. Ein prif rôl yw rheoleiddio effaith pobl eraill a chyrff eraill ar yr amgylchedd a rhoi cyngor iddyn nhw sut i lleihau eu effaith nhw ar yr amgylchedd. Ni'n meddwl ei bod hi'n bwysig dros ben hefyd, ni'n gwneud ein rhan ni i lleihau ein effaith ni ar yr amgylchedd ac ar y adeilad hwn, sef Tŷ Cambri yn enghraifft da o hynny. Ni yn derbyn sgôr rhagorol o dan sgîm Briam sy'n fath o asesu effaith adeiladau ar yr amgylchedd. A ni'n gwneud hyn trwy defnyddio dim ond trydan adnewyddol yn yr adeilad ac enghreifftiau eraill fel ni'n casglu dŵr ar y to i defnyddio i flysio'r tai bach. Ein amcan ni yw lleihau ein effaith ar amgylchedd 33% erbyn 2015 ac ni'n meddwl bod hi'n bwysig dros ben bod pawb yn cymryd rhan i lleihau effaith ni ar yr amgylchedd bod ein plant yn cael byd sy'n saff iddyn nhw byw ynddi. Ni'n gwybod bod newid yn yr hinsawdd yn mynd i achosi difrodd i'r amgylchedd ac yn peri y ffordd ni'n byw trwy codi lefel yn y môr ac ymlaen. So ni'n meddwl bod hi'n bwysig dros ben bod pawb yn gwneud eu rhan i lleihau effaith ar yr amgylchedd.